Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xtzolb'al li aatin. Li xtenq' li qawa' William Miller re naq taqataw ru li k'aru kixye chaq li profeta Daniel sa' li hu Daniel capítulo 8 versículo 14. Usta ink'a' tz'aqal re ru li xtzolom li qawa' Miller chirix chaq li profecía a'in, ab'anan kooxk'am ut kooxb'eresi naab'al tz'aqal re xtawb'al ru li k'aru naraj naxye li profecía a'in. Qajultikaq li naxye qe li hu Mateo 5:18, Relik chi yaal ninye eere chan naq toj wanq li choxach'och' maajun xleetril chi moko xch'ina eetalil li chaq'rab' taanume'q chi ink'a' ta xb'enwa taak'ulmanq chixjunil. A'in naraj naxye naq maak'a' junaq li k'aru ta li nak'ulmank sa' xb'een li ruuchich'och' ink'a' ta ak yeeb'il chaq chirix chanru naq taak'ulmanq. Arin naqataw jun chik li qab'oqb'al re xtzolb'al ut xtz'ilb'al rix li raatin li Qaawa' Dios. K'aru aj e? A'an wank xwankil chan re xk'eeb'al aana'leb' jo' naxye li hu Segundo de Timoteo 3:15 toj 17. Wank xtz'aqob' li k'aru naxb'aanu li raatin li Qaawa', nak'anjelak re k'utuk, re q'usuk, re k'ehok na'leb' jo'wi' re xtzolb'aleb' laj paab'anel sa' li tiikilal. Qak'ehaq reetal chanru naq li Qaawa' Jesús sa' jun li hoonal naq yo xch'olob'ankil chixjunil li raatineb' li propeet reheb' li xtzolom, kixch'olob' chiruheb' chan li yeeb'il chirix sa' chixjunil li Santil Hu. Sa' li hu Lucas 24:27 naqataw a'in. Ani chi aj ix chirix ajwi' li Qaawa' Jesús, li tz'iib'anb'il chaq xb'aaneb' li propeet, ut sa' li hoonal a'an yo tz'aqal chi k'ulmank ut chi tz'aqlok ru chiruheb' eb' li poyanam a'in. Ab'anan, ma ke'xtaw ru? Ink'a'. Ma ke'xk'ul? Ink'a' ajwi'. Relik chi yaal naq li xtzolb'al li Santil Hu aajel ru xk'eeb'al li qach'ool xb'aan naq taqataw b'ayaq arin ut b'ayaq chik sa' junaq chik li hu li taatz'aqob'resinq re, li taach'olob'anq re, xb'aan naq ajwi' li raatin li Qaawa' Dios naxch'olob' rib' xjunes, aran ajwi' sa' li Santil Hu. Jo'kan naq, wi laa'o nokoochal ut naqasik'eb' eb' li versículo sa' li Santil Hu ut yal naqayeeb'e chi jo'ka'an, chi moko naqanaw k'aru chi ix yoo chi aatinak, chi moko k'aru naraj naxye, jo'q'e xk'ulmank chaq a'in, ut chixjunil a'an aajel ru xtawb'al ru re naq taqanaw k'aru chi ix yoo chi aatinak junaq li raqal sa' li raatin li Qaawa' Dios. Xb'aan naq wi ink'a' naqab'aanu chi jo'ka'an, ink'a' naqatus ru chixjunil, wan naq jwal chik naqasacheb' li komon rik'in li tzolok a'in. Wankeb' ajwi' li neke'xb'aanu chi jo'ka'an rik'in li profesia. Neke'risi junaq li versículo sa' xyanqeb' li xkomon ut yal xjunes moko hoon ta naxch'olob' chixjunil jo' naq wi tixch'olob' taraj li wankeb' sa' chixjunileb' li xraqalil. Jo'kan at was wiitz'in, naq moko us ta yal xsik'b'al jun raqalaq sa' li raatin li Qaawa' Dios ut xch'olob'ankil jo' chanru naqaj laa'o, jo' chanru naqataw ru laa'o reheb' li komon jun tasal, xb'aan naq maawa' a'an li naraj li Santil Hu. B'oqb'ilo chi xtzolb'al li qaSantil Hu, xtz'ilb'al rix chi timil timil, ab'anan ink'a' chi sach sa' qach'ool naq tento tootijoq ut qatz'aama re li Qaawa' Dios qana'leb' re xtawb'al ru li k'aru naxye li Qaawa' Dios. K'ajo' xsahil risinkileb' li raqal sa' li Santil Hu ut xyeeb'al, ab'anan chi ink'a' naqanaw k'aru tz'aqal chi ix yo chi aatinak junaq li raqal xiwxiw re li qayu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.